Ырӑ кун пултӑр. Эфирта Вести интервью кӑларӑм. Хӗлле юр нумай ҫӳрӗ. Нӳрӗлӗх те самай пысӑк. Ҫавӑнпа ӑшӑ кунсем ҫывхарнӑ май республикӑра ейӳ тапхӑрӗ мӗнле пуласси хӑратать. Чӑваш Енре шыв-шур мӗнле иртсе кайӗ тата ятарлӑ тытӑмсем инкек сиксе тухасран мӗнле хатӗрленеҫҫӗ? Кун ҫинчен республикӑри шыравпа ҫӑлав службин ертӳҫипе Николай Глуховпа калаҫӑпӑр. Николай Иванович, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун пултӑр. Николай Иванович, хӑҫан юр ирилессе кӗтмелле? Республикӑра ейӳ тапхӑрӗ шавлӑ иртсе кайма пултарас пирки шикленни вырӑнлӑ-и кӑҫал? Юр нумай пулни вӑл кӑҫал хӑрушлӑх сиксе кӑтартассине пӗлтермест, но анчах та яланах хатӗр пулмалла, шыв-шур килессе кӗтсе тӑмалла. Вӑл кӑҫалхи ҫул илсен кӑштах каярах юлса килет. Ҫак апрелӗн вуннӑ, вунпиллӗкмӗш числосенче Сӑр шывӗ хускалмалла тата ытти пӗчӗк юханшывсем хускалаҫҫӗ. Пӑла, Кӗтне тата Улатӑр шывӗсем, вӗсем те ҫак апрель варрисенче пӗтӗмпех шывпа тулаҫҫӗ. Синоптиксемпе эпир кашни кунах тытса тӑратпӑр ҫыхӑну. Кӑнтӑрла 4-5 градус таранччен ӑшӑ пулать. Ҫак ҫывӑх вӑхӑтра 5-6 апрель таранччен каҫхине 2-7 градус таранччен сивӗ тӑрать. Ҫак ӗнтӗ вӑл шыв-шура пит хӑвӑрт юхма аталанма памасть. Пире ку меллӗ пулать. Ҫавӑнпа та тӑхӑр вуннӑмӗш хыҫҫӑн ӗнтӗ вара ҫанталӑк суткипех ӑшӑ пулма тытӑнать. Ҫав вӑхӑтра ӗнтӗ ҫумӑрӗ ҫусан вара тата шыв-шур хӑвӑрт иртсе кайма пултарать. Тата вӑл шар кӑтартма пултарать. Каламалла тата ҫавна. Кӑҫал пирӗн ҫил-тӑмансем сахал пулчӗҫ. Ҫунӑ юр пӗтӗмпех хирте. Паян пӑхсан хирсем, хура хирсем курӑнмаҫҫӗ. Вот ҫӳренӗ май. Мӗншӗн тесессӗн юр пӗтӗмпех хирте выртать. Ку вӑл ҫырма-ҫатрара шыв сахал юхма пулӑшать. Мӗн ирӗлнӗ юр хире тата ҫӗре вырнаҫать. Ҫавӑнпа та паян хирти юр, вӑрманти юр ирӗлсе ҫӗре ҫӗр хӑйне кирлӗ чухне йышӑнать пуль тесе шутлатпӑр. Ҫурхи шыв-шур Чӑваш Енри утмӑла яхӑн ял-хулана шар кӑтартма пултарать. Хӑш районсем пирки сӑмах пырать тата мӗнле объектсене шыв илме пултарать? Лару-тӑрӑва еплерех йӗркелесе тӑма палӑртнӑ? Чӑвашра ялсем ҫыран хӗррипе вырнаҫнӑ, шыв хӗррипе Пӑла тӑрӑхӗнче, вӑл Патӑрьел районӗнче, Елчӗк районӗнче, Кӗтне шывӗ тӑрӑх, вӑл Каҫал тӑрӑхӗнче пирӗн ялсем вырнаҫнӑ. Ҫавӑн пекех паян пирӗн Ҫавал шывӗ тӑрӑх вырнаҫнӑ ялсем пур. Сӑр тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ ялсем. Ҫавӑнпа та енчен те шыв-шур хӑвӑрт ейӳ килсессӗн ҫак ҫывӑх вырнаҫнӑ ялсем шыв айне пулма пултараҫҫӗ. Улатӑр хули пирӗн паянхи кун питӗ ҫакӑн пек хӑрушлӑх пысӑк тӑрать. Мӗншӗн тесессӗн Улатӑр шывӗ юхса кӗрет Сӑр шывне. Ҫав вырӑнта Улатӑр шывӗнчен юхса тухакан пӑрсем капланаҫҫӗ те Сӑр шывӗ вара хӑпарать. Икӗ метр ҫурӑ таранччен Улатӑр хулинче Заводской урамӗ, Луговой урамӗ, Зеленый урам шыв айне пулать. Паянхи кун илсессӗн ӗнтӗ вот 57 ял тӗрӗссипе илсессӗн вӑл тӑватӑ пине якын ҫын унта пурӑнать. Пинте виҫҫӗр кил хуҫалӑх унта вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫынсене вӗсене пӗтӗмпех муниципаллӑ ертӳҫӗсем пӗлсе тӑраҫҫӗ, вӗсемпе ятарлӑ калаҫусем ирттернӗ. Паянхи кун илсессӗн республика шайӗнче ятарлӑ комисси йӗркеленӗ. Вӑл правительство шайӗнче ӑна ертсе пырать ҫут ҫанталӑк министрӗ. Ҫавӑнта эпир кӑна сӳтсе яврӑмӑр, пӑхрӑмӑр. Кирлӗ шайра ҫак ыйтусене пӑхса хӑварса паян калаҫусем ирттертӗмӗр. Унта пурӑнакансен мӗнле хатӗрленмелле? Паян эпир пурте газ, электричество, шыв пӑрӑхӗсем кӗртнӗ. Ҫак газ мӗнле сӳнтермелли, электричествона чармалли, чӳречесем хупӑ пулмалли не пӗлмелле. Енчен те килте выльӑх-чӗрлӗх пулсассӑн, май пулсан вӗсене шыв-шур киличчен туллӑрах вырӑнта пурӑнакан юлташсем патне, тӑвансем патне куҫарма тӑрӑшмалла. Енчен те ҫакӑн пек хӑрушлӑх лексен вӑхӑтра шӑнкӑравласа паян пӗлтермелле вырӑнти 112 номерлӗ телефонпа сирӗн пата пулӑшу ҫитсе тӑрать унта. Пирӗн республикӑра шыв айне пулакан объектсем сахал, чукун ҫулсем ҫук пӗрех. Кӑштах кӑна Ҫавал хӗрринче шыв, асфальт ҫулсем пур, шыв айне пулма пултараҫҫӗ. Лини электропередачи вӗсем юпасем ҫинче лараҫҫӗ, пралуксем патне ҫитекен таран шыв ҫитмест пирӗн. Но анчах та вӗсене пӑхса тӑма ятарлӑ службӑсем пур пирӗн, республика шайӗнче вӗсем ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Паян кӑшта шыв пӑр капланма пултарать, вӗсем ӑна пӑхсах тӑраҫҫӗ. Газ. Енчен илсен, вот чи пысӑк хӑрушлӑх пирӗн ҫав енче. Пирӗн хӑш-пӗр ялсене ҫырмасен урлӑ ҫӗр айӗнчен газ пӑрӑхӗсем каҫаҫҫӗ. Енчен те шыв-шур хытӑ кайсан ҫав трубасем патне ҫитме пултарать. Кӑна та ятарлӑ газ службинче ӗҫлекенсем вӗсен хӑйсен хӑтаруҫӑсем пысӑк газовый службӑн вӗсем пӑхсах тӑраҫҫӗ. Асӑнса хӑвартӑр, унччен Ҫӗрпӳ хули пирӗн пӗрмаях шыв айне пулатчӗ. Юлашки вӑхӑтра Улатӑр хули шар курать. Ҫитес ҫул унта дамба тума пуҫласшӑн, ҫавах та дамбине тӑвиччен мӗнле майпа шыв-шура кӗтсе илме хатӗрленмелле хулара? Ҫак дамбӑна тума ӗнтӗ проекчӗсене хатӗрлесе йӗркелесе ҫитерсе пыраҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Раҫҫей шайӗнчи укҫа-тенкӗ уйӑрсассӑн ҫак дамбӑна тума пуҫлаҫҫӗ. Ну, паянхи кун ӗнтӗ пирӗнпе ҫыхӑну тытса тӑраҫҫӗ. Унта пурӑнакан ҫынсем енчен те шыв-шур пулсассӑн эпир унта ятарлӑ пулӑшусемпе пыратпӑр. Вот илсессӗн 12, 13-мӗш ҫулсенче Улатӑр хулинче ҫакӑн пек пӑтӑрмах сиксе тухнӑччӗ. Унта пирӗн ҫӑлавҫӑсем ятарласа вырӑна кайса кимӗсемпе ҫынсене апат ҫимӗҫсем, хӑйсене пурӑнмалли шыв ӗҫмелли кашни киле ҫитерсе тӑраттӑмӑрччӗ. Ҫавӑнпа та енчен те ҫакӑн пек сиксе тухас пулсан эпир вӗсене пулӑшма хатӗр. Республикӑра пилӗк гидропост ӗҫлет тесе палӑртнӑччӗ. Мӗнле япала ҫакӑ? Ку ӗнтӗ вӑл синоптиксен бозӑсем, вӗсем вырнаҫнӑ пирӗн республикӑра пиллӗк, ятарлӑ пӑхса тӑраҫҫӗ кашни кун, ятарлӑ вӑхӑтра мӗн чухлӗ юр ирӗлнине, мӗн чухлӗ шыв хӑпарнине. Вот илсессӗн Улатӑр патӗнче унта ятарлӑ ҫакӑн пек пост пур. Ҫав постра пӑхса тӑрать. Енчен те шыв ҫӳлерех хӑпарса пырать тӗк эпир ҫакна тӳрех пӗлтеретпӗр. Вырӑнти тытӑмлӑх органӗсене вӗсем халӑх патне ҫитерме, пӗлтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав гидропостсем пан ӗҫлесе пынӑ май вӗсем вӑхӑтра ҫак информацине пирӗн пата ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсене техникӑпа мӗнле тивӗҫтернӗ? Ҫынсем ҫителӗкли? Ятарлӑ кимӗсем пур. Вӗсем юр ҫинче те, пӑр ҫинче те, пӑрлӑ шыв ҫинче те ҫӳреме пултараҫҫӗ. Вӗсем аэролодкӑсем, аэросани пур пирӗн. Вӑл вырнаҫнӑ пӗри пирӗн Сӗнтӗрвӑрринче, тепри Ҫӗнӗ Шупашкарта, тепри Шупашкарта, тепри хамӑр патӑрта. Енчен те кӑш районта ҫакӑн пек пӑтӑрмах сиксе тухать, эпир тӳрех унта ҫав хатӗрсемпе ҫитме пултаратпӑр. Тата пирӗн ятарлӑ сывлӑшпа тултарнӑ резинӑран тунӑ лодкӑсем пур, ҫӑмӑл лодкӑсем. Вӗсене пӗр вырӑна ҫитсе хатӗрлесе яланах пулӑшма пултаратпӑр. Ҫыннисем ҫителӗклӗ. Паян пирӗн патӑрта 91 ҫын ӗҫлет. Вӗсенчен шыв айне ҫӳрекен ҫынсем пур пирӗн водолазсем. Вӗсемпе эпир паянхи кун кашни кун тренировкӑсем туса ирттеретпӗр. Енчен те ҫакӑн пек пӑтӑрмахсем пулсан, шывра мӗн те пулсан юхса кайсан вӗсене пулӑшма кӑларма пирӗн водолазсем хатӗр. Тата пулӑшусем те пур. Вӗсем те паян шыв-шур вӑхӑтӗнче мӗнле хӑйсемпе ӗҫлемеллисене ятарлӑ вӗрентӳсем ирттеретпӗр. Эсир асӑнса хӑвартӑр, вырӑнти пуҫлӑхсен ейӳ тапхӑрӗ пӑтӑрмахсӑр иртсе кайтӑр тесе тӑрӑшмалла терӗр. Вӗсем мӗншӗн яваплӑ? Вӑхӑтра халӑхсем патне, ҫынсем патне ҫак пӗлтерӗве ҫитермелли, пӗлтермелле. Вӗсен ҫынсен хатӗр пулмалла. Кӗтсе тӑмалла мар, кӑҫан кӑна шыв юхса килет те ҫав вӑхӑтра кӑна тапхӑра пымалли ҫинчен. Ҫавӑнпа та иккӗмӗшӗн те пӗтӗм район шайӗнчи служба ӗҫлесе каймалла. Мӗншӗн тесессӗн вӑл вӑхӑтра ӑҫта юхакан шывне пӳлмелле, кӑҫта чармалла, кӑҫта уҫҫа ямалла. Вот мӗн тума путаҫ-ха пирӗн шыв айне? Мӗншӗн тесессӗн пӑр хӑпарать шыв килнӗ май, ҫав пӑр юхса пынӑ май кӑҫта та пулсассӑн капланса ларать та пӑртан пӗве пулса ларать. Пӗве пулса ларсан шывӗ хӑвӑрт хӑпарать. Ҫав вӑхӑтра вара шыв айне пулакан вырӑнсем шыв айне юлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вырӑнти пуҫлӑхсен ҫакна пӑхса тӑмалла. Ял тӑрӑх пуҫлӑхӗсен, ял старостисем вӗсем пӗлеҫҫӗ хӑйсен ҫывӑх ялӗсенче ял йӗри-тавра мӗнле юханшывсем пуррине. Кӑҫта майтаран шыва хӑвӑртрах юхса кайма пулӑшмалла. Патӑрьел районӗнче, Елчӗк районӗнче икӗ-виҫӗ ҫул каялла ял ҫыннисем шар курнӑччӗ те ӗнтӗ шӑпах Пӑла шывӗнче пӑр капланса ларнипе, вӑхӑтра систерменнипе, вӑхӑтра тасатманнипе. Ҫанталӑкӗ лайӑхахчӗ. Хӑвӑрт ҫакӑн пек шыв ирӗлсе пынӑ май пӑр ҫӗкленчӗ те Патӑрьел районӗнче малтан капланса ларчӗ, унтан уҫса ярсан Елчӗк районне анчӗ. Елчӗк районӗнче те ҫакӑн пек пулса илчӗ. Ҫавӑн пек ан пултӑр тесен паянхи кун район тӑрӑхӗнчи ӗҫлекен яваплӑ ҫынсем ҫакна пӗлсе тӑмалла. Ҫакӑн пек вӑхӑт кашни ҫул килме пултарать тесе. Николай Иванович, икӗ вуннӑмӗш ҫулхи пушарсем хыҫҫӑн республикӑра пурӑнакансем пусӑсенчен шыв тарнипе нушаланаҫҫӗ. Кӑҫал вара юр нумай ҫурӗ, ҫавна май вӑл ирӗлнӗҫемӗн ҫӗр айӗнчи ҫӑлсем ҫителӗклӗ тулас шанӑҫ пур-и? Кӑҫал кӗркунне чӑнах та типӗ пулчӗ. Ҫумӑрсем сахал ҫурӗҫ. Ҫӗр питӗ ҫуркаланса юлчӗ. Ҫӗр ҫурӑкӗсем питӗ пысӑк. Ҫӗрӗ шӑнма та кӑҫал ытти ҫулсенчипе танлаштарсан сахалрах шӑннӑ. Енчен те ытти ҫул метр, метр та 20 сантиметр шӑннӑ пулсан, кӑҫал вот 50, 60, 80 сантиметр таран шӑннӑ. Ҫавӑнпа та юр ирӗлсе пынӑ май ҫак ҫӗр ҫурӑлнӑ вырӑнсене тултарса пынӑ май ҫӗр нӳрӗкӗпе тулать. Ҫавӑнпа та пусӑсен хӑварас шанчӑкӗ питӗ пысӑк. Эпир ӗненетпӗр, что ҫак пирӗн ейӳ вӑхӑчӗ питӗ хӑвӑрт иртсе каймасть. Ҫанталӑкне пула тӑсӑлса пырать. Ҫавӑн пек пулсассӑн ҫӗр нӳрӗкпе тулать. Ҫырмасенче паян-ыран пӑр хускалать, пулӑҫӑсемпе ачасем шар курма пултараҫҫӗ. Вӗсене мӗнле асӑрхаттарнӑ пулӑттӑр? Эпир кашни кун вӗсемпе ӗҫлетпӗр. Ятарлӑ тухатпӑр рейдсене, вӗсемпе калаҫатпӑр. Пирӗн ятарлӑ кимӗсемпе вот каларӑм тухса Ҫӗнӗ Шупашкар вот ГЭС ҫумӗнче пирӗн питӗ ҫакӑн пек хӑрушлӑх пысӑк. Унта пулӑҫӑсем шыв хӗрринех ҫити пырса лараҫҫӗ. Вӗсене эпир ятарлӑ ҫакӑн пек ҫырнӑ хутсем паратпӑр, ун пек ҫӳремелле мар тесе. Ну, анчах та эп мӗн каласшӑн, вӗсем ҫак пулӑ чирӗпе чирленӗ, вӗсене нимле те чарма ҫук. Ну, анчах та эпир пӗрлештерсе тӑрсан, вӗсене эпир каласа тӑрсан, вӗсем кӑштах итлеҫҫӗ, сахалланаҫҫӗ. Ачасем пирки каласан, чӑнах та ҫуркунне хамӑр та ача пулса ӳснӗ. Шыв хӗрне чупас килет, шыв хӗрринче курас килет, пӑр ҫинче ярӑнас килет. Эпир халь шкулсене ҫӳретпӗр, районсем тӑрӑх. Вот пирӗн Ҫӗмӗрле районӗнче, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче, Куславкка районӗнче пирӗн ятарлӑ шыравҫӑсем ҫак шкулсенче, садиксенче ашшӗ-амӑшсемпе тӗл пулатпӑр, вӗсене калаҫтаратпӑр. Вот инҫе мар вӑхӑтра Ҫӗнӗ Шупашкарта унта пӑрахутсем кӗрекен канал пур ГЭС ҫумӗнче. Вот ҫанта ачасем питӗ чупма юратаҫҫӗ. Эпир вӗсем патне ятарлӑ паян пост тунӑ унта. Пирӗн сыхлавҫӑсем ҫанта тӑраҫҫӗ. Вӗсемпе калаҫусем ирттеретпӗр, вӗсене унта пымалли мар ҫинчен каласа паратпӑр, сахаллататпӑр ҫавӑн пек ҫӳреме. Николай Иванович, эпин тавах калаҫушӑн, ӑнлантарнӑшӑн, асӑрхаттарнӑшӑн. Паянхи кун хамӑра хамӑр сыхламасан пире никам та сыхласа ӗлкӗреймест. Кашни ҫын ҫумне сыхлавҫӑ лартаймастпӑр. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Чипер юлар.